Magayon talaga digdi sa buhatan. Magayon ang mga view talaga. Silensyo. Nawara ang problema. Nawara ang problema mo? Oo. Sakuya nadagdagan. Nata? Lagatak! Ala ta may nag-apod. Hello? Makarol kamo? Saen? Sa harong? Ako naghapot man sana ngani, ta malay mo kung sukatanin ko ang kakarolan ninyo. Pira kamong iriba? 10. Dai na kamo magkanta. Pagdangadang pa sana nindo, nakahanda na so attache case, pig-2 milyon kamo. Iyo. O, dai na kaipuhan magkanta, lalo kung kumanta kamo. Dadagdagan ko pa. Makanta kamo. Ay, talagang muya nindong makadakol. Sige, ta anas kamo milyonaryo. Diyan na banggi na? O, sige. Dai problema. Sige na, ta dagdagan ko pa ang pigsararo pang milyon. Pig-3 milyon kamo. Iyo? O, iyo. An muya ko, maging happy ang Pasko nindo. Sige na. Ta busy akong tawo, maduman pa ako sa isnakan. Aw, ako pa sa isnakan nanggad? O, sige na, ta isaod ko kamo ngunyan. Ta nabuyo naman sana akong nagtao. Sige, ta masadok ki kantidad ki 1 milyon man na isnakan. Oo. Sige na. Bye. Grabe naman ang panao mo, makarol. Milyones panao mo. Anong kuman ang kwarta? Lagatak. Hello? May makarol? Ti, an inerbyos ako may makarol. Dai! Saraduhan ang gate, saraduhan ang gate. Oo, dai pagpakarol, ah. Itaram mo, busy akong tawo. Oho. Kuriputon man ini para may makarol. May iyo, milyones ngani ang kwarta ta. Kung di ngani, dai ko man pwedeng bawasan. Grabe naman, maimuton ka naman. Tawanan mo man lamang. Kung ngani, papayamanon ko sa mga nagkakaralo. Ika, katabang ta ka man sana. O ano, ika na ang amo ko? Ta ika ang sunodon ko? Oh, no! Mario, na-high blood na ako sa Para ngani may makarol na duman sa imo. Sabihan mo yang katabang mo. Kung dai ka duman, tawanan man lamang duman ako. O, kamo nang duwa maghuron. Kamo nang duwa. Na-high blood ako sa indo. Hello, ubuson mo na dyan so kayamanan ni bossing mo. Oh. Ubuson mo na. Magtubod ka sakuya. Sobra ka man. Ini grabeng kaimutan kan amo mong ini. Kuhaon mo dyan so susi kang attache case niya. Ubuson mo na. Uy, kuya mo, ah. Iyo. So, tada, pagbangaan ta pang duwa. Oh, yun. Sige na, sige na. Sige ta. Sunod na tao mo pala, nali sa Okay, bye. Kuya. Kuyugon mo, ah. Anong klase yan? Hambugon, milyones ang pirak. Pagkabutyura sakuya man sana palan makuha. Kuriputon.